Avez-vous déjà senti un froid étrange au beau milieu d'une journée calme dans une maison pourtant baignée de lumière? Comme une ombre invisible, une présence que personne ne voit mais que votre cœur perçoit. Tout semble normal et pourtant. L'air devient lourd, les pensées s'assombrissent et sans raison votre paix se retire comme une vague qui s'efface lentement. Il y a des jours où l'on se lève fatigué sans avoir rien fait. On regarde les siens, mais leur visage semble lointain. Et parfois, lorsque l'on partage une bonne nouvelle, il se produit ensuite une série d'événements inexplicablement contraires. Comme si une force voulait briser notre joie, éteindre notre espérance. Ce n'est pas une illusion. Ce n'est pas de l'imagination. Il existe des réalités spirituelles que les yeux ne voient pas, mais que l'âme ressent profondément. Il existe des jalousies silencieuses, des regards doux, mais empoisonnés, des paroles déguisées en bénédiction, mais qui plantent la graine de la confusion et du malheur. Et si vous ressentez cela, si en ce moment même votre cœur soupire sans bruit, alors sachez-le, ce n'est pas un hasard. Vous êtes ici parce que votre âme a appelé au secours. Un appel discret profond, lancé vers le ciel et entendu. Aujourd'hui, à travers cette prière, nous allons demander à Dieu d'entrer dans chaque recoin de votre vie et par l'intercession de Saint Benoît. De briser toute chaîne invisible, de démasquer toute présence trouble et d'ouvrir un chemin de lumière là où les ténèbres se sont installées. Saint Benoît, protecteur des âmes oppressées, toi qui as discerné le poison dans une coupe apparemment bénie, viens maintenant visiter cette maison, ce cœur, cette âme. Viens poser ta croix sur les murs, sur les fenêtres, sur chaque seuil où le mal pourrait vouloir entrer. Il y a quelque chose que je ne comprends pas, Seigneur. Je suis fidèle. Y est pris. Je pardonne. Mais malgré cela, l'angoisse me serre, les pensées sombres reviennent comme des vagues nocturnes et je ne sais plus d'où vient cette oppression. Alors aujourd'hui, je me tiens devant toi, ô Dieu vivant, et je proclame ta parole comme un bouclier. Délivre-moi de mes ennemis, ô mon Dieu, protège-moi contre ceux qui s'élèvent contre moi. Délivre-moi des malfaiteurs, sauve-moi des hommes de sang. Psaume 59, je proclame que tu es mon refuge et ma forteresse. Même si 1000 tombent à ma gauche et 10 000 à ma droite, aucun mal ne m'atteindra car je suis sous l'ombre du Très-Haut. Je refuse de laisser la peur s'installer. Je refuse de croire que cette oppression est une fatalité. Je me lève dans la foi et je t'invoque Jésus-Christ, Fils du Dieu vivant. Viens maintenant, souffle ton esprit dans ma maison, dans ma mémoire, dans mes nuits sans sommeil. Viens et fais taire les voix invisibles, les souvenirs douloureux, les regards lourds de suspicion. Brise les chaînes du rejet, de la honte, de la peur. Saint Benoît, moine du silence et de la vigilance, entre dans cette nuit qui m'entoure et allume une lumière que rien ne pourra éteindre. Je sens que ce combat ne se gagne pas avec les mots humains ni avec les bonnes intentions. Ce combat est spirituel. Et l'arme la plus puissante, c'est la prière. Une prière humble, vraie, persévérante. Une prière portée par le nom au-dessus de tout nom Jésus. Alors je m'agenouille dans mon cœur. Je plie l'orgueil, je dépose mes inquiétudes et je proclame « Le Seigneur Israël mon berger ». Je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il restaure mon âme. Mais Seigneur, mon âme est tourmentée. Je ressens des choses que je ne peux expliquer. Des blocages, des pannes de paix, des tensions familiales soudaines, des douleurs qui ne trouvent pas de cause. Et je crie vers toi, viens révéler ce qui est caché. Viens purifier ce qui a été blessé. Viens bénir ce qui a été maudit. Saint Benoît, lève-toi dans ma maison comme une sentinelle. Marche dans les couloirs. Pose ta croix bénie sur les portes. Que ton silence monastique fasse taire le tumulte de l'ennemi.
Que ton regard pénétrant démasque tout masque de fausse amitié, toute parole douce mais empoisonnée. Seigneur Jésus, je ne veux plus vivre dans la confusion. Je ne veux plus accepter que la peur devienne ma compagne de nuit. Je proclame que là où est ton esprit, là est la liberté. Que ton sang versé sur la croix couvre maintenant les lienteaux de ma maison, les pensées de mes enfants, les souvenirs de mon passé. Je suis là, Seigneur, épuisé d'une fatigue que ni le sommeil ni le silence ne peuvent guérir. Mais je choisis de rester ici en prière. Car c'est ici que commence la délivrance. C'est ici que s'élève le cri qui touche ton cœur. Saint Benoît, défenseur des opprimés, viens avec ta bénédiction silencieuse et redoutable. Viens mettre fin à ce qui ronge, ce qui oppresse, ce qui divise. Seigneur Jésus, lumière véritable, éclaire chaque coin obscur de mon existence. Que cette prière soit comme une lampe posée sur la table, que rien ni personne ne puisse éteindre. Et qu'en elle je trouve la paix, la vérité et la force d'avancer sans peur. Il y a des soirs où je me réveille sans savoir pourquoi. Le silence est total, mais mon cœur bat comme s'il avait perçu un danger. J'écoute, je scrute, je tends l'oreille vers le vide. Et pourtant je sais. Quelque chose rôde. Pas un bruit, mais une présence. Un regard que je ne vois pas mais que mon âme reconnaît. C'est dans ces nuits d'angoisse que je comprends que la vraie bataille ne se voit pas. Elle se vit à l'intérieur. Elle s'impose dans les soupirs, dans les douleurs sourdes, dans les pensées qui tournoient sans répit. Et c'est là, Seigneur, dans cette obscurité intérieure que j'élève mon cri. Seigneur, viens, car je ne peux plus porter seul. Saint Benoît, toi qui as fait trembler les esprits impurs par le simple signe de croix, marche aujourd'hui dans cette maison, comme tu marchais jadis dans les cavernes de Subiaco. Fais fuir les ombres par ta seule présence. Enchaîne les voix accusatrices, les murmures de jalousie, les paroles qu'on a dites contre moi en secret. J'ai vu des choses sans logique, des disputes soudaines, des objets qui se cassent sans cause, des rêves qui deviennent sombrement sans raison. Ce ne sont pas des hasards, ce sont des signes, et je les prends au sérieux. Je refuse d'appeler normal ce que mon esprit sait être un piège. Je refuse d'expliquer par la chance ce qui est en réalité une attaque. Je reconnais avec humilité que je ne suis pas face à de simples coïncidences. Non, je suis en guerre spirituelle. Et dans cette guerre, Seigneur, je t'appelle à l'aide. Envoie tes anges poser leurs ailes sur cette maison. Place ton feu autour de chaque pièce. Que toute force étrangère soit consumée au nom de Jésus. Et que toute présence non voulue quitte ce lieu à jamais. Saint Benoît, avec ta médaille sacrée, viens sceller les seuils de ma demeure. Que ta croix soit comme une épée dressée à la porte de chaque chambre. Que l'ennemi ne puisse y pénétrer sans être brûlé par la lumière divine. Je ressens que quelque chose se libère. Que l'atmosphère change. Pas parce que j'ai parlé fort, mais parce que j'ai prié avec foi. Pas parce que j'ai crié, mais parce que mon cœur a supplié dans le silence. Je proclame que cette maison n'est pas un terrain vague où l'ennemi s'installe. Elle est un sanctuaire, un lieu de paix, un lieu d'amour, un lieu où la présence de Dieu habite. Seigneur, je t'en supplie, purifie cette atmosphère. Brûle les herbes folles de l'angoisse. Fais taire les voix de la peur. Ferme les portes que j'ai ouvertes sans le savoir. S'il y a eu des objets, des pensées, des paroles, des pactes qui ont permis au mal d'entrer, je te les rends maintenant. Viens les consumer. Saint Benoît, toi qui as discerné le venin sous les flatteries, révèle-moi les masques autour de moi. Donne-moi le discernement, non pas pour juger, mais pour protéger. Non pas pour me méfier, mais pour prier avec plus de ferveur. Je proclame avec foi cette parole:
Le Seigneur, c'est mon refuge et ma forteresse, mon Dieu, en qui je me confie. Je scelle ces murs par le sang précieux de Jésus. Je place chaque nom, chaque visage de ma famille dans cette prière. Aucun d'eux ne sera perdu. Il est écrit « Aucune arme forgée contre toi ne réussira ». Et je m'approprie cette promesse non pas par orgueil, mais parce que je suis ton enfant. Parce que tu as promis d'être avec nous jusqu'à la fin des temps. Je ne veux pas partir, Seigneur. Je veux rester ici à genoux dans mon cœur jusqu'à ce que la paix revienne. Jusqu'à ce que la lumière perce. Jusqu'à ce que les chaînes tombent. Saint Benoît, entoure-moi de ta prière silencieuse. Que ton silence soit plus fort que les cris du mal. Que ta fidélité inspire la mienne. Que ton regard fixé sur Dieu m'apprenne à fixer le mien, non pas sur les problèmes, mais sur la croix. Je déclare avec foi que ma maison appartient à Jésus-Christ. Que mon nom est inscrit dans sa paume. Que chaque nuit obscure cède la place à un matin de paix. Je ne vivrai plus dans la peur des regards jaloux. Je ne tremblerai plus devant les menaces cachées. Car tu es avec moi, Seigneur, et si Dieu est pour moi, si Dieu est pour moi, qui sera contre moi? Je sens encore parfois l'oppression, mais je ne suis plus seul. Tu es là et Saint Benoît est à mes côtés. Ce combat ne m'écrasera pas car je suis couvert de ta présence. Et je proclame, je marcherai au milieu de l'ombre de la mort, mais je ne craindrai aucun mal car tu es avec moi. Que cette vérité devienne ma forteresse. Qu'elle soit écrite sur les murs de ma mémoire, de ma maison, de mon histoire. Je ne suis pas abandonné. Je suis aimé, protégé, entouré. Et toi, Saint Benoît, toi qui veilles dans la nuit, reste ici à ma porte à mes côtés, jusqu'à ce que l'aube se lève et que la paix enfin règne. Il existe des chaînes qu'aucun œil ne voit, mais que l'âme sent comme un poids constant sur ses épaules. Des chaînes anciennes, parfois héritées, parfois contractées sans le savoir, mais qui ralentissent, qui freinent, qui emprisonnent. Ce ne sont pas des chaînes de fer, mais des promesses brisées, des malédictions murmurées, des jalousies tues. Combien de fois ai-je senti que quelque chose m'empêchait d'avancer? Malgré mes efforts, mes prières, mon travail, tout semblait s'effondrer soudainement sans raison apparente. Comme si une force invisible coupait les élans de ma vie, comme si le vent soufflait toujours à contresens. Et puis un jour, dans le silence d'une nuit d'angoisse, j'ai compris. Ce n'était pas contre la chair et le sang que je luttais, mais contre des puissances invisibles. Contre l'envie qui rôde contre les regards pleins d'amertume, contre les paroles prononcées dans l'ombre. J'ai compris que même les bénédictions pouvaient être attaquées. Que même la paix pouvait susciter la haine. Et que même les sourires pouvaient cacher des malédictions. C'est pourquoi aujourd'hui je proclame cette vérité avec force et tremblement. Jésus-Christ est ma lumière et aucune ténèbre ne subsistera devant lui. Car il a reçu tout pouvoir au ciel et sur la terre, et son nom fait trembler les fondations du mal. Saint Benoît, toi qui as brisé les pièges du démon avec le simple signe de la croix, viens marcher dans l'histoire de ma famille. Viens poser ta croix sur les noms, les souvenirs, les blessures. Viens couper les liens invisibles tissés dans le secret. Viens dissoudre les paroles de jalousie lancées comme des flèches. Viens libérer ceux qui ne savent même pas qu'ils sont prisonniers. Seigneur Jésus, par ton sang précieux, je brise toute alliance faite dans l'ignorance. Je renonce à tout accord passé qui n'était pas fondé sur ta vérité. Je réclame ta paix sur chaque génération. Je réclame ta lumière sur chaque arbre de mon histoire. Je proclame cette parole: si le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Et je crois que cette liberté n'est pas un rêve lointain, mais une réalité que tu veux accorder aujourd'hui. Je sens les chaînes tomber, lentement, une à une,
comme des verrous spirituels qui cèdent sous la force de la prière. Ce n'est pas de la magie, c'est la puissance de ton nom Jésus. C'est la victoire de la croix. Saint Benoît, guide-moi dans ce combat invisible. Aide-moi à rester éveillé. Aide-moi à discerner les pièges, même ceux qui viennent déguisés en bienveillance. Apprends sur moi à prier avec constance, à bénir même ceux qui me maudissent, à répondre au mal par le bien. Ce n'est pas facile, car mon cœur saigne parfois sous les trahisons. Car je porte encore les blessures des mots injustes, des gestes durs, des silences méprisants. Mais je ne veux plus porter cela seul. Je dépose tout à tes pieds, Seigneur. Je t'offre ce fardeau, cette douleur, cette lassitude. Je n'en veux plus. Je veux ta paix. Seigneur Jésus, tu as dit « Venez à moi, vous tous qui peinez sous le fardeau, et je vous donnerai du repos. » Alors me voici, fatigué mais debout, brisé mais confiant, blessé mais tourné vers toi. Accueille-moi et guéris-moi. Saint Benoît entoure cette maison comme une muraille. Fais de chaque mur une prière silencieuse. Que les fenêtres ne laissent passer que la lumière. Que les seuils ne soient franchis que par la bénédiction. Que tout ce qui vient avec des intentions troubles soit arrêté à la porte. Je proclame que cette maison est une forteresse de foi, et que toute langue qui s'élève contre moi en jugement sera confondue. Non pas par vengeance, mais pour que la vérité triomphe. Je n'ai plus peur, car celui qui m'a appelé est fidèle, car celui qui m'a créé ne m'a jamais abandonné. Et même quand je traverse la vallée de l'ombre, je sais que sa houlette me rassure. Saint Benoît fait taire les rumeurs. Réduis au silence les mensonges. Brûle les poisons dans les paroles. Et que toute stratégie montée contre moi se retourne en bénédiction. Je proclame que là où était la jalousie, naîtra la paix. Que là où était l'envie, éclora la charité. Et que là où étaient les malédictions, fleurira la grâce. Seigneur Jésus, pose ta main sur mon nom. Sanctifie mes projets. Purifie mes alliances. Et accorde-moi un esprit bien disposé. Car je veux vivre libre. Je veux aimer sans crainte. Je veux prier sans peur. Et je veux marcher sans regarder sans cesse derrière moi. Tu es mon refuge. Tu es ma forteresse. Tu es mon Dieu en qui je me confie. Et toi, Saint Benoît, frère des silencieux et des blessés, reste à mes côtés. Marche encore. Veille encore. Protège encore. Car ce combat est réel. Mais je sais que la victoire est déjà en marche. Je suis arrivé ici, Seigneur, fatigué, parfois même brisé. Mais à travers cette prière, je sens que quelque chose a changé. Comme un souffle nouveau. Comme une paix douce qui s'installe lentement profondément là où le trouble avait fait son nid. Je ne veux plus vivre dans la crainte. Je ne veux plus laisser les ombres danser autour de ma maison. Je choisis aujourd'hui devant toi, dans la lumière de ton nom, de fermer toute porte au mal. Saint Benoît, toi qui fis fuir les serpents d'un simple signe de croix, viens maintenant sceller chaque recoin de ma maison. Que ta médaille, que ta croix, que ton silence habité par la prière deviennent comme des sentinelles aux portes de ma vie. Je proclame avec foi: ma maison appartient au Seigneur et rien de mauvais n'y entrera. Je refuse désormais la fausse paix, celle qui cache les blessures sous le silence, celle qui tolère le poison par peur du conflit. Non, je choisis la paix véritable, celle qui vient de Dieu, celle qui libère, qui purifie, qui guérit. Et je choisis aussi de me lever pour ceux qui dorment encore, de prier pour ceux qui ne savent pas prier, de demander la lumière pour ceux qui marchent dans l'obscurité sans le savoir. Je proclame que mon foyer ne sera plus un champ de ruines spirituelles,
mais une maison de prière. Un lieu où l'on se sent protégé, aimé, restauré. Un lieu où le nom de Jésus est invoqué avec foi. Saint Benoît vient poser ton étendard dans cette maison. Que ta croix devienne une bannière de victoire. Qu'elle repousse les forces de division, d'envie, de découragement. Qu'elle trace un cercle sacré autour de ceux que j'aime. Je pense à mes enfants. Je pense à ceux qui dorment sous mon toit. Je pense à ceux qui souffrent en silence que personne ne voit. Et je t'en supplie, Seigneur, entoure-les de ta présence. Recouvre-les de ton sang. Protège-les de tout mal visible et invisible. Car les attaques ne cessent jamais. Mais toi non plus, tu ne cesses jamais d'aimer. Et c'est cette fidélité qui me donne la force de dire « Je ne reculerai plus ». Même si l'enfer rugit, je tiendrai bon. Je me souviens de tes promesses. Voici, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Quand tu traverseras les eaux, je serai avec toi. Quand tu marcheras dans le feu, tu ne brûleras pas. Et à la lumière de ces paroles, je me tiens debout. Non par mes mérites, mais parce que tu es fidèle. Tu m'as sauvé tant de fois même quand je ne le voyais pas. Tu m'as protégé de pièges que je n'ai jamais su éviter. Tu as versé ta paix là où mon cœur voulait hurler. Alors maintenant, dans cette paix retrouvée, je fais un acte d'offrande. Je te donne ma maison, je te donne mon nom, je te donne mes pensées, je te donne mes choix, mes blessures, mes rêves. Prends tout, Seigneur, et transforme tout. Saint Benoît, toi qui as fondé des communautés de paix, d'ordre, de silence fécond, apprends-moi à bâtir un foyer à l'image du ciel. Un lieu où la prière a sa place, où le pardon circule, où la bénédiction ait été plus forte que la critique, où la vérité s'est dite avec amour, où la croix n'est pas cachée dans un tiroir, mais élevée comme une lumière contre les ténèbres. Car je crois que le mal rôde, oui, mais je crois surtout que Dieu veille. Je choisis de fermer les fenêtres de peur, de sceller les portes du doute, de couper les racines du ressentiment, de rompre les pactes que mes ancêtres ont peut-être faits sans comprendre. Je ne suis pas condamné à répéter leurs souffrances. En Christ, tout devient nouveau. Et aujourd'hui, je proclame que cette nouveauté entre dans ma maison. Voici, je fais toute chose qui est nouvelle, dis-tu. Alors viens, Seigneur. Fais couler l'eau vive dans ce désert intérieur. Fais fleurir ce qui était sec. Fais renaître ce qui était mort. Saint Benoît accompagne cette renaissance. Marche à mes côtés non comme un mythe, mais comme un frère d'intercession. Toi qui as affronté les ruses du malin avec foi, silence et discipline, viens m'apprendre le même chemin. Je ne cherche pas des émotions passagères. Je veux une paix durable, une foi ancrée, un feu discret mais inextinguible. Et je crois que c'est ce que tu veux me donner, Seigneur. Alors je tends les mains, je ne fuis plus, je ne me cache plus, je ne baisse plus les bras. Je choisis la lumière, je choisis la vérité, je choisis la prière. Et je choisis de garder ma maison sous le regard de Dieu. Alors maintenant que cette prière devienne comme une couverture sur mon toit, comme une huile sainte sur mes murs, comme une bénédiction sur chaque pas que je ferai. Je n'ai peut-être pas tout compris, mais je crois. Et cette foi suffit. Elle me relie à toi. Elle m'enracine en toi. Tinceau. Et par elle, Seigneur, je proclame, je suis libre. Libre des pensées empoisonnées. Libre des paroles qui m'ont blessé. Libre des regards qui m'ont jugé. Libre car ton amour me couvre. Et toi, Saint Benoît, reste à la porte de ma maison. Tiens-toi la croix en main et fais fuir tout esprit impur. Que ta présence veille pendant mon sommeil.
Que ta paix demeure même quand je ne dis rien. Car je sais maintenant une chose, je ne suis pas seul. Et tant que je marcherai avec toi, Seigneur, aucun mal ne pourra me détruire. Je me tiens debout au bord de cette prière et je déclare avec foi, je vis sous l'ombre du Très-Haut et rien ne m'en séparera. Amen. Amen.